Sani hai lam songon organi blog go ke tinin blog ke norok to thamne title no gine saimani tong khana inga phaidi sing blog naine ni tapok di norok joto nai tong ai rok inge sing tapok ke mong khaisini 17 gulaga tini bijay misil abo chung khlailani thangi tong go joto na hom dodom ke inga phadi sing tabu te bus kango thangi nai lena ke norok bang mai baksa nai tong di ani logyo iko nai di norok nugui man khana yang haksal ni theke no borok kebangma kuthum nai meni lugu kuthumani nukjagui tongkha rong rok silaijak joton tong tholaijak bubagrano logiri laijak inga phadi mo haikena kebangma chung paya sak video no nai tong ni no ani blog no choyakari nai tong di inge phadi tabuk sung jota pal baksa ke sung abo bijay misilo mosalai gernai mong kangke sini 17 gulaga tini candidate tabo kangke sini MLA sarangkha angke tabo boro pali rok silai tomayo norok man kana joton parke masalaisa sini sar manok sini candidate gulaga tini